Nono khulumbaikha media bondhu rok, tai je chini oro tongnai rokno ang jotono no kha kuphur twi ang tini film ni kisa kok sai khwnanai. Chini film ni bumung wngkha Agibo Chwng Wngo Khaikha. Chini film ni bumung wngkha Sachwlang Saichung Sa. O film chwng phunukjaknai 15-16 September o phunukjaknai 3ta hoite 9ta porjonto, duita show. Hwnkhe a film no ang kobogo Tripura basino tongnairokno, lukurokno chini film no nainani wngtho. Hwnkhe chini film wngkha Sachwlang Saichung Sa. O film buma bupha, bupha kwrwi khai cherairok tamo wng, abono twiwi chwng film ni mul wngkha topic. Hwnkhe abono ang jotono kobogo chini film naiphaina wngtho 15-16 September Muktadhara Auditorium Hall, abo wngkha IGM gana tai Mother Teresa ganani lamao pugla phasing. Ang to tei tam sanai chini Kokborok film to onek film khaikha, onek nukha. Ang kobogo chini film Kokborok no chwng teibo ang jemon producer wngwi phunuknani phunukha, teibo chini bororok kaham kaham chini thinango chini bororokno bahai khe film twi chwng kaisa da chini jatino develop khai man. Film twiwi chini borok to oroi poroi wng tongo tabuk. Keboni keboni kok khnaya. Bumani kok bo khnaya, buphani kok bo khnaya. Abswk wngkha chini bororok. Abo tam sak sak bwswk se sijak kha, abo sana moton ya. Ang jotono no kobogo jahate film twiwi chwng film naikha khe chwng kaisa swrwngo. Hwnkhe abono chini Tripura basirokno ang belai khe kha kuphur twi sao, bwswk teibo sajaknai tongo, kintu abo sanani kok ya. Hwnkhe phaidi takhurok bukhurok Sachwlang Saichung Sa film no kisa naibaina wngtho 15-16 September Muktadhara Auditorium Hall, Mother Teresa gana, IGM gana o a hall. Ang aswk saino jotono media bairokno khulum yapharkha. Ani kok aro mwthangkha. Khulumkha, ang Manoj Debbarma. Puilano chini media partner rokno belai belai khe hambai chwngno toisa chubachu rwna bagwi. This month, 15-16 o chini, mane, ani film, chini film release wngna thangwi tongo. Thai hwnkha khe Muktadhara, near IGM. Chwng chini dophani film khaio phunukna bagwi. Karon norokni bagwi swnamjakmani o film rok. Audience. Norokni support maya wngkha hwnkhe chwng jara oro produce khai tongnai ba actor, actress, music director, co-producer, borokni kaisa rang thong je swbaimani samni bagwi swbai, abo public ni bagwino no swbaio. Karon norok chwngno chubachu rwya hwnkha hwnkhe o jara khai tongnai borokni bo kisa misa rang tongo, phai hwnkhe kharok baio. Kha bai hwnkhe chwng chini next generation phainai rok borok bo Chwngno mohai nukha hwnkhe ba nini loss foss rok wngwi tongkha hwnkhe bo producer ba bo producer invest khainai. Hingke oro chwngno chini public chubachu rok hwnkhe oro kwbangma artist tongo. Boni bo life wngwi thango. Bahai life hwnba onek jon tongo, bekar tongo. Bekar ni bisingo boni talent tongo. Acting ni talent tongo. Hingke borok oro khoksa khoknwi mankha hwnkhe bongni bo chubachu manwi thango ba kunu student rok tongo. Actor mane student actor jara khai tongnai rok bongni bo pocket money rwgwi thango kun somoyo ba thangnani phainani ba nok oro jara bara tongnai rok bongni bo kisa misa chubachu wngwi thango. Hingke ang aswk jora khai phaikha, 2022 rok wngkha na o Kokborok haparo. Hwnkhe chini video hindi, film no hindi quality rok wngbaikha, kintu unsuccess hai tabuk ma tongo. Bahai khe hwnba ba sana thangkhe kok kolokma abo, salia kok short khe sasi mano. Bui baksa ano songo, film rok khai bwswk rok manthung rok nini. Film khainai bwswk aji. Film khainai aji maya, baki aji nai ba. That means chini audience nango, chwngno chini support nango. Chwng support maya hwnkhe, norok support maya hwnkhe chwng film khaimani kunu uddesho kwrwi. Phainai generation rok teibo upgrade wngwi tongo. Tei chwngno chwng dara actor khainai, lifestyle khaiman, chwng tamo jobor rwnai rwi maya. Tamoni bagwi public support khai hwnkhe chwng aboni bagwi ang chini viewers, chini Tipra dopha, chini chwng Kokborok sanai, norok chini o film no ba toke no naiphidi, chwngno support khaiphidi. As ang senior hwnna ang teibo senior tongo, artist rok. Senior wngwi nai, as a actor, norok ani sak baksa, ani chwrai, ani chokora, borokno bo ang koio. Chwngno support khaidi, chwngno joto artist tongnai rokno support khaidi. So, hwnkhe aswk kok loglia, phaidi bwskang iko 15, 16 September. Tei bisi sal loglia, tei 5 days haino wngna. 5 days tongsio. Norok phai naiphidi, chwngno support khaibaidi, Muktodara hall o, near IGM, tam sakhe tam kumo, obo obono opposite. Montribari. Montribari Road, Teresa near. Phaidi, please. Hambai, jotono no khulumkha. Khulumha jotono. Ang Sebika Molsoi. Bo bwskang phainai 15, 16 September o chini film keha release wngwi thang tongo. Nong bangma bru to nukha film ni mung ma. Hwnkhe film ni mung ha Triple X, SSS, Sachlang Sachung Sak. Hwnkhe abo film no nong pa nongni nong khasukmo hiye ano chong tongkhe nong phaiye naiphainai ma hiye ang kabo. Hwnkhe try khe bo kokno samchu je ese ang swkang pho ani bangma interview ro saha ese ani first experience, first film, nong bre wngya ha, nong phaiye naiphai khe se sinai aya de. Hwnkhe ang nongno pa request khe o, phaidi, naiphaidi, bo chini film no. Khe nong chwngno phaiye naiphaiya khe nong chini bo pa artist ro je support khe tongnai, support artist, producers, actors, je chini ro film o kam khe tongphainai rokno nong support khiya khe chwng bekhe chuo kanai. Bwskango chini je film pho chini Tripura o je film phai pho nong support khe khe se chwng chuo kamainai. Bini baire ni like, ang kok thaya samchuo, baire ni actor, actress, like Bollywood hindi, Hollywood ni kok to saya ang. Bollywood hindi bong le keha film release wng khe se bong aswk khe bongni borokno support kheo. Hinkhe chwng pho akheno chini Tripura ni industry hinsiya, chini Tripura ni Kokborok film no chwng saka twi sanai bagwi nong public ni support nango. Nong support khe khe se chwng chuo kanai chini bo Tripurasa film je chini Tripura film chole tongmo lo chwng taksa improve kheni bagwi chwng try khe maio. Nong support khe khe se chwng taksa courage, taksa himmat wngnai, tei sa kaham film de twi phai phai mano future o. Abono chwng nainani bagwi nong bwskang 15, 16 September o Mukta Dara abo hall wngkha Mantribari opposite, ekdom Mantribari opposite phaikhe nong sinai, pa to sininai abo jaga, hinkhe aro phai nai phainai man bagwi ang nongno request kheo, tapokdi note khedi date 15, 16 September. Khakchangha. Puila jotono khulumbaikha, ani mung Goku Debbarma, o Triple S ni ang co-producer. Hingkai tini oro je phainai chini media baisongno bo ang belai belai khai hambai yapharo. Hingkai o film ni bisingo tam tam tong ang kisa twi wngko twi twi saono. Hingkai ta kaisa kok chini o Tripura hasteo je okra chakra baya sak baya cherai khonai rokno ang aswkno sana muchungo je chini o film no kisa success khai ang co-producer wngwi ang request khai nongno phai kisa naiphaijak bagwi. Hingkai tabuk ang sasino o film ni somonde, o film kha kaisa paribarik matter do. Cherai rok ma bupha kwrwi ba tongwi bo kwrwi kahai hingkai tamo wng thang lama hamya o himo, gunda bodmais wngo, bibhinno rokom wngo. Eyamno no chwng mane phunukna thangkha ta je film ni madhyome. Bwtwi khaikai amtwi nosto wngya ba kaham khe kaham kwrwng khai thang manai. Amono. 15-16 September 2025, Agartala Muktodara BM Chomni o film phunukjaknai, first show 3ta PM, second show 6 PM. Tei pore din bo tongnai, 16 tarikh bo tongnai, same time, 3 PM, second show 6 PM. Hingkai ang aswk kok kwbang saliya, ani o Tripura basino ang aswk sanai je chini o wngkono phai success khai phaidi. Khulumbaikha ang jotono. Khulumkha, puilano khulumung yapharo chini media rokno, borok haino hai abuk bai wainwi chwngno chubachu rwnani bagwi haino hai borok yapri sephiuka. Tini chwng je awai khlainani bagwi achukmani eba khe norokni bwskango chwng phaina nangmani wngkha, chini phainai bwskang 15 tai 16 September kaisa toke release wngnani thangwi tongo. A toke ni bumung wngkha Sachlang Saichung Sak eba khe ba Triple S. Kha khaio norok YouTube rogo, Instagram rogo, Facebook rogo, kwbangma jaga rogo no norok nukbai khana. Hai phano ang norokno personally o film bai related ang sak baithang as a music director wngwi samung khaima ba ang norok thani khulumwi norokno koijao tai kobo kobogo norok jottono phaiwi chini o Triple S eba khe ba Sachlang Saichung Sak Kokborok bai swnamjak toke full length 2 hours 6 minutes ni swnamjak, belai khe naithok, belai khe mwnwi kothok, tai belai khe uanama singcha tai khairokma susu kwbangma kupulung o jagao o toke o swnamjak kha. Norok kha khaio nugwi norok khakchangano. Tai chwng o toke ni bisingtwi khe kwbangma chini technical section, chini script, tai je chini je actor, actress, direction, oborokno chwng kwbangma improve khlainani bagwi chaitokha. Ang sak baithang music background scoring khlai phuru eba kheba o film ni music rw phuru ang feel khlaikha kwbangma manwi o jagao agini kwbangma toke aswk sal romwi chwng release khlaimani. Ba ang sak baithang near about 40, 50 film o ang samung tangjak. O film no twi hinkhe ang kisa saklainani ma muchung kha, tangwi hinkhe oro samung tangwi ang kisa khakchang kha. Tei kisa juda hai khe ma tong kha. Acting side o, shot division, camera ni side o, picture ni quality, aborok kwbangma o jaga o ang kha khaio 90%, 80 to 90% cinematic, cinematographer abono chaitokha tubunani bagwi. So norok naiwi interest nangnai, entertain wngnai. Jotono jani ja kaisa choice tongo. O jagao chwng kwbangma choice, action tongo, baksa action hamjago, action ni choice tongo o jagao. Eba khe baksa tragedy hamjago, aro tragedy bo tongo. Comedy hamjaknai tongo viewers rok, audience rok, comedy bo tongo. Romance bo tongo, jotono romance hamjago. Chini India ni movie rok to 99% no romance add khlaijak tongo. Hwnkhe o film actually totally no action film, comedy film, hwnkhe nini tragedy tongo, tai romance bo bhorpur tongo. Kwbangma jagao no chwng chini location track khlaikha, chwng Cherrapunji rogo khlaikha. Tai o rwchapmung rokno chwng naithothok khe tisakha, norok khub khwnakha na. Da fully khwnanani bagwi eba nainani bagwi norok kisa holo ma thangnai, ma nainai, tangwi hinkhe chwng bebak ba nongthani yakar sogwibo mansukya ba. So ang haino hai koinai takhuk tai bukhuk songno khapangni rangchak Tiprasa bwsarok. Chwng tabuk obo jora phai sok phaikha, chwng khoroksa khoroksano chwng chubachu rwlainani. Tabuk kwbangma jagao kwbangma chini sanmung chwng nugwi tongo sal brum brum no. Hwnkhe obo bo kaisa chini sanmung no kwlaio. Chwng tokeni bisingtwi khe kwbangma uansukmung eba khe ba chini kwbangma chini manthai, sokthai, sithai aborokno chwng siwi mano tokeni bisingtwi khe. Toke obo hai kaisa lama o swngcharo, obo twma Hollywood hwnai, twma Bollywood hwnai, twma Tollywood hwnai, eba khe ba Kokborok bai chini Tiprasani film industry no khe ba Trillywood phano hwnmano, abo norok se bumung pharnai. Twmwng norok phaiwi chwngno cinema naimani bisingtwi khe, toke naimani bisingtwi chubakha hwnkhe. Kha khaio norok nainai, uansukjak, nasingjak, kwbangma comments rok ang nugo, Instagram o, Facebook o, YouTube rogo, jotono khatung khajang laijak, sajlang saichung sano buphuru ang phaiwi naiphainani. Nainani jora wngkha ta pokbaidi 3ta diporni. Ayang nainai chwng 3tani simi 6ta jora, first show, premiere show, second show wngnai 6tani simi horni 9ta jora. Ta pokbaidi takhuk tai bukhuk song, 15 tai 16 September, Muktodhara Hall, BM Chomoni ni gana o, eba khe ba Teresa Diagnostic Center ni opposite o. Aro thangkhe norok Muktodhara o ticket available man thangnai, baksa siyana ticket chwng online o bo contact number rok rwjak, norok o salnwi salthamni bisingo no ticket collect khlaina hwnkha hwnkhe chwng Facebook o, WhatsApp o, tai YouTube channel o chwng bebakno awai khlaijak, aro contact number tongo. Agartala amchai gwnangwi chwng pisarjak chini ticket counter eba khe ba ticket agent, norok bong thani bo ticket norok mobile o contact khlaiwi norok ticket collect khlai mano. Ta pokdi haino hai ma sanai Muktodhara Hall 15 tai 16 September jora 3tani simi 9ta. Chini ticket ni mari wngkha 100 eba rasa. Ta pokbaidi jotono no haino hai kobogo khulumkha.